Kal pereyo pereyo davet geryal dor reyo dor reyo davet geryal dor reyo dor reyo ketim deste zereyo zereyo ketim deste zereyo zereyo hal muşeyo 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 hal muşeyo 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 davet geryan hevşeyo hevşeyo govend geryan hevşeyo hevşeyo ketim deste ayşeyo ayşeyo ketim deste xweşeyo xweşeyo hal belinda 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 tevlorora kol belinda belinda ketim deste gevrurunda gevrurunda ketin deste gevrurunda gevrurunda. Saat xweş be her hebî. Kerem Kapı. Gori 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 jot gori oteme Gori dilem govale jinom gori oteme Ez qerda gule u sosin rehane lbir binateme Xelkin şever و که جهل مال تمل دنیا که دست خود سر وجدان خود گرفتار بریندار بنویت آچه گوری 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 به گوریاتمه Can can. گوری حلا و زینو ترا تکتاوسم از این شبه چر میرو خالا مال را خالا مال را جان بیچای ربن به برواجو دمل سم اگر هونه سوالا دلال دل بکر ولد ماجر تابع قرسه سیرو دل نامورسم گوری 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 جو گوریاتمه گوری حلام گویم چکونه رشه حالگنه ولا باته جبالا جوانه گوتنه. کنگرانه چی دو پرده رانا گده. اگر هونه سوالا دلالی کاتنه بجمت کن ولا لبز خزمه تنکتنه لبز خزمه ولو فرزرتنه اگر هونه سوالا دلالی دله مکنه زه چمکم هسین و دله ناب ونس ربنه مثال بچند سال مایه ناب گوده گوری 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 به گوریاتمه هی. وی جان وی جان. ساعت تخوش بخیر هاتی. مرحبا ساعت یعنی تماشاوان هجا دیسا ایشف ام به برنامه کی بهشتا دنگبیجان پیشبری ونه ام دبیجن دمک خوش و گلین گش به هند بدانه کی دنگ دنگبیجا برا ببه صبر بکوه مالاوه ام خیراتنا میوانه خود کن میوانه مجوی اندامه کی دیوانا دنگبیجا بسالان ام هر را خبات خود کن میوانه می قدر بلند بریس دنگیج غنی قره یازگی آخو تو خیراتی سر سرا سر چاوا راحتی کرم که گوتنی خواه. وای سر چاوا وای سر سرا. خیراتن آوت کم هونجی سر چاوا خیراتنه. بله. به سالان ام به هر خبات دکن لی استانبول یعنی نوای نزدیکا 20 سالان ام هف دو ناس دکن. Û pir caran jî li ser dikan jî em bi hev re derketine pêşberî gel û me gelek dem bi hev re derbas kirî. Va demên Covidê de jî hinekî em her kes di malê xwe de bûne teyrê qefesan. Me jî xwest em îş hev te bikin mêvanê mala gelê xwe û em dengê te jî bigînin gel û em dixwazin dîsa gotinekî te li ser vê mijarê hebe tu yê ji me re bibêjî em dîsa dixwazin kilamekî bi te re em ji te gudar bikin ji ber ku îşev mîvanekî me yê din jî heye em li hêviya wê ne ku aliyê teknîkê de pirsgirêk dernekeve em wî jî bigirin. Em dixwazin dîsa kilamekî ji te bibîzin ku çi ji dilê te qetiya be. Ser çavê min, ser sera hevalekî me li Farqînê, esas Farqînê niha li Amedê berpirsyarê mala dengbêja ye. Navê wî Sidîq e. Ez pir selama xwe jê re dibêjim, ez kilamkî pêşkêşî wî bikim, pêşkêşî gel bikim. Ser çava kerem ke. Xezal dinê Me go ez xezem elo ez xezalê Bezravê çavreşem enê kevelo elo rû bixalê Sal bû çend sal ev senê bî bejna delalî dilê xwe kamîlê gundan welatê xerîbe nexweş e ez dikalê em no em dinalê A xezal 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 dine Me go şago bilinde deşta welaş gire fireye xezal xeyde Allah bezena Wele xezala min hem diçêre La hem dika Xêra mala Xwedê ji paşayê mezin re xezal bihate re me ê destê hev bigirta berê xwe bida sûka Mêrsîna şewitî em ê biketa qayik û kelekan kevna me berê xwe bida welatê Ewropa Hay xezal hay xezal hay xezal. Wey saeta te xweş apo dengê te li dinê be. Xezal dinê migan wezne xweşem birê endarem la birê neksê Ca rave keveke bide birîna mimşîra şeke Buhare kimse Eva salû zemanê xiram berim newêre ma xudarûnê bi dizîva bibêje dilê em ketiye qiza filan kesê Ew xezal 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 Wey xezala min a delala elo rû bixwe Hela tu were bi destê min bigire ez te ra son dixwim şevê dibêm xezal bi royê dibêjim xezal Em bi destê hev bigirin welatê Serhedê li textê Qereyaziyê bixwin ava kaniya Sîno Erebenê Muava Zelay. Hay. Wê saetî xweş be, dengî li dinê be, em jî her dem bi dengê dengbêjan şên bin. Mamoste te di fîlmekê de Rol girtû. A kekê kekê mem jî hat mem mem pasûr tu bi xêr hatî. Kekê memkê wa derket ha memkê hat. Erê erê em ê wî jî bigirin inşallah. İnşallah ku qeza û bela dernekeve em ê memê jî bigirin bernamê. Bira ew jî amadekariya xwe bike Memê jî were. Memê telefona xwe ser kêlekê dayîne kekê. Ser kêlek. Belê ser kêlek dayîne. Hetanî ku Memkê hat Apo te di fîlmekî da rola Evdalê Zeynikê Tu dikarî te tê de lîst, tu dikarî hinkî behsa wê fîlmê bike an jî behsa ez bêjim zarokatiya Evdalê Zeynikê em beş bi beş behs bikin. Tu dikarî hinekî Evdalê Zeynikê tu nas dikî, te dî yan te nedî? Ez bawer im te nedî ji ber ku salê Te nedî salê te têrê nake. Erê dîroka wî ket bîra min salê 1713 navbera mümkün nine ku te dîtibe. Tu dikarî behsa wê fîlmê bike, behsa Evdalê Zeynikê çawa li ser te bandor çêkir. Tê de jî bi rastî bi hestiyarî lîstû min gelekî jî eciban. Kêfa min gelek bi rola te re hat. Belê. Kerem Kapo. Belê. Mamostê min bile Evdal nedîtiye. Edal sala 1900 û bi gotinê mezina dibêjin 910 12 wê arê de çûye rehmetê. 110 sal berê. Evdal ez dikarim eva têla dengbêjê Serhedê ku niha distirênê di têla Evdal de. Reso, Şakir, Ferzê Menedî, Ferzê, Şeroyê Biro, Kavûs Axa, Huseyn, eva têla Evdal de tê stiranê. Evdal pir bi evînî stiraye, pir bi dilşewat stiraye. Evdal heta bûye 30 salî dengbêj mengbêj nîdiye. Evdalê Zeynikê bi diya xwe tê naskirinê, navê diya wî Zeynik e. Evdal nexweş dikeve. Nexweş dikeve, nexweşê halê. Goreyê wê çaxê tip tune bû, hekîm jî tune bûn. Evdal 5-6 meha di halê de dimîne, pir nexweş dikeve, nexweşekî giran. Paşê ji nexweşiyê xilas dibe, were dibe nexweşê xwezayê. Dertê çolê devê ava dengê çûçika, qertela, qulinga gudarî dike, hestwar dibe, dest pê dike, kilama dibêje. Heta hinek dibêjin Evdal serê xwe xwariye. Serê xwe xwariye, Evdal her roj dertê çolê diya wê rokî dibe cem mervekî zana, wê çaxê dibe heyra hal meselê layê min ev e. Divê layê te ew ê bibe şairekî pir mezin. Eger hinkî genc ba belkî biba tucar, biba îş adamîkî karsazekî veya xwenedakî lê di vî salê han de ê bibe şair û Evdal wira dest pê dike û jiyana wî dirêj e ka em gişkî bêjin pir dirêj dibe. Na ez dixwazim tu me re behsa zarokatiya wî ku çer dest bi hest û helbestan min xwest hinekî tu behsa wê bike ji ber ku tîkiliya Evdalê Zeynikê û tev xwezayê pir bi hev re heye, pir bala min dikişîne. Tîkiliya xwe xwezayê pir xweş e. Ew pir bandorekî mezin li ser min çêdike. Memê Pasûr, tu bi xêr hatî, ser seran û ser çavan re hatî, te dîsa civaka dengbêjan şên kir. Kerem ke, tu bi xêr hatî. Dengê min tê te? Yes, dengê. Êvar baş. Êvar baş, ser çava, şükür tu hatî. Tu çawan î? Wala saxî spas dikim. Heval Xalîde tu baş î? Saxiya te, spas mala te ava bî. Ciyê xwe zexm bike, bira bername baş derbas bibe. Memkê tu çawan î Memkê? Teknîka telefonê parî. Wala saxî mamostê min, tu çawa yî, tu baş î? Sax bî, niha hevala Xalîde, dengbêj Xalîde. Niha Memkê hem dengê Xerzan alê Amedê deng tîne, hem ji Serhedê tîne, ji Pasûrê ye. Dengê Pasûrê dengekî pir gur e. Ji wî Memkê pir dengbêjkî hêjayê ji Memkê çêbe. Belê. Ewa me hêviya me ji Memê heye. Memê tu dixwazî kilamkî bi kilamekî dest pê bike ku ev tune zêde kelecana te tune be em dixwazin çi ji dilê te qetiya be tu ji me re parve bike dû gelek demekî jî em strana ji te nabihîzin. Bi vê sedemê jî em dixwazin dengê te bibîzin kerem ke. Belê. Serçava sersera. Em ê ji we re kilamkî bînin ser zar, ser ziman. Kerem. Êlê devene Daye devrane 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 Ad devrane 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 Maxay Ag devrane bê devrane devrane gule derane vay. Wê canê canê. Gelî malî gundî no min dê sibe bû. Bejna zirav ji mal derkey dimê yêl milî. Hewilê berxê min dî sibe bû serê şuştî yê porê yê jilî. Ber bi ganiya binya mala ereba xwe. Hewilê berzî er mej mej dike yê yêl milî waxay. Hewa xwedê sêrke vêsvegê. Mal xerabê min ê destê xwe daye nav desta. Giriye pêçê xwe bê tu devê bûhê yê gulî way way. Canê canê Sebredînê min canê. ê destê xwe daye nav destay. Girî pêçê xwe bê tu devê bûhê yê gulî. Ramûsane gel li dev û lêvê şekirî cernaxê Ahmedî terzî ev hakîmê lê kerem kin. Ji bo Xwedê şahid bin. Heft salê min qediya dêrisê gunda da ez dertlî bûyim. Bê me ra ya aqilî bûm way axayê. Ez ê datim ser kêf û taqet û kemina xortanê emrê 14 salî. Ax bê gidîn û kêf û taqeta ya bi'eyê ewilî way axayê. Êlê dewrane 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 Ax dewrane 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 axayê. Ax dewrane bê dewrane dewrane gulê dêrane way axayê. Gelî malî gundîno min dî sebeb û bejna zirav sekiniye li derê malê ji xwe re xwe da nîvaya dêrê Kurala gotîno wezê bi te kimtiyê Xwedê bihevînî Qaskê li kafirê kumek dî siwar bibe Were derê mala bavê min re derbas bibî lo bibênî Min got Canê. ke kur malê min nepirsî Nizanim gelo te ezivî ya bêyê mê Got delal yo bîsna min bîstiye Tu yê li dû şêx û mela ya pirdê gerî waya xwe. Ew qedera xwe da li jor nivîsî li jêrê bi kaxizê nivîstî ez şêx û mela narê sêrî waya xwe. Êlê dewrane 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 waya Ax devrane bê devrane devrane sabrê dêrane way waxay. Keçê dînê tu sêr bike gelo min li vê Ax gidîno wî de ewranê Ez nizanim teyrozê varda çav biriyê reş û belek gelo ji kîja xortê xelqê ra lê tevkê yêldanê Zalim dînê te şê û şê biskê bi şê da divê dû zanê waxay. Kofiya şeng ji gavê dina ji kê ra xaliq û erebyo bê dîsa girî da girê danê waxay. Êlê devrane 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 Ax devrane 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 waxay. Ax devran bê devrane devrane gulê derane waxay. Wey saeta te xweş be. Wey tu her hebî. Wey saetî xweş be, mala te Her ava hebî be, Mehdî. dilê te her dem şên be. Sax bî, tu xêr hatî, te rengekî xweş û geş da bername. Way wê jî xêr hatine Kerem. gelek sersera serçava re hatine bernama we bi xêr ve serketin ji boy we û li ser navê Dengbêj TV'yê hencî kesê ku li ser navê Dengbêj TV'yê kilamê dayikê nayêle bê xitmandin û nayêle li ser erda dinyê bê hindakirin ez wan hemiya ji dil û can pîroz dikim û li ser navê komela Dengbêj MKM Mezopotamyayê. Îstanbulê ez hemiya ji dil û can pîroz dikim. Dengbêj Xalîde min gava teze dest bi vî karî kir, bi rastî ez şagirtiyê wê yekemînê pêşî me. Wey te her hebî. Jî em li pêş hemberî hev û div û piştî wî piştî wî hostayê min ez jê re divêm Resoyê biçûk Xeniyê Beyro. Wey te her hebî, wey te her hebî. Her hebî mala te ava bî. Sabriyê Agiriyê Her hebî. Abbasî bi Hemedê ez heme ji dilan pîroz dikim serkevî we hemiya. Te her Saxbî hebî. mala te ava bî, tu her hebî. Bi hebûna te ku tu jî bû endamek ketî nava civaka me em bi te re em bi te kêfxweş in. Lê ez dixwazim pirsekî ji te pirs 6-7 sal çêbûne wisa ye wexta ku di medê de em xebatê dengbêjî li ser deng em dixebitîn. Em teyî tiştê ku ji te re gotin hemû pêk hatin ne wisa? Xewn û xeyalê te pêk hatin ya na? Bi me re. Belê. Ne kekê Memê. Belê. Min re Xalîde. Belê wisa ye. Erê erê Wisa. dengê min tê te ne wisa? Belê, belê deng tê min jî. Belê. Erê. Di parîkî di teknîkê de pirsgirênkî heye. Wisa Ez dibêm ez dibêm vaytiya li ba te baş nakişîne. Erê. Ez dibêm tu ew bikî tu berguhka xwe hinekî jê derbixî ka çawa dibe em wisa biceribînin. Qulaqlixa xwe derbixe. Belkî ez dibêm dengê te yê xweştir werê yan jî di vaytiya te de pirsgirêk heye. Kekê Xenî em stranekî dîsa ji te bibîzin, stranekî serbest yekî dengbêjî. Hevalekî ji Almanyayê kilama Dewrêşê Evdî. Wah, pir xweş. Erê Liya selamê xwe ji temamî temaşvana re ji wî re jî dibêjim. Kilama Dewrêşê Evdî em bi stîlekî ferqlî dibêjin tavî. Her kes mîna xwe dibêje. Delal, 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 oy delal. Delal, oy delal, delal, oy delal, delal, oy delal, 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 oy delal, ev me var, oy bigorî. Delele daye beden ez neşenime wele ez nebatime İra çend û çend roje min temam we kêleka kone reşe erebî da rûniştîme. Ez torna zor Temir Paşa qîza İbrahim Paşa milî me. Eger hûn suala rastiye ilme dikin ez ê dergîsiya dewreşê Evdê. Ez ê esîrina xwedarê simêla narinciye lawike ez bime delal we delal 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 ewî mêvano ez bigorî. Delêl dayê rebenê delêl hatiye mala bavê min bebûke ji êvarê êvarê şeva êvara înê. Delê malê rûşte de xwarinê jê re dane em hingivê Dêrsimê ta û mastê Bîngolê û Şerefdînê. Min û delê me destê hev girtiye me gavekê digerin li nava bajarê Mêrdînê. Ez di bexte we da me û kesê ku rastî min û delê li were bibêje ed û layîqî delê lez ê pêşkêşa wî dayînim torima aliyayê caniya zikê mehînê û kesê ku bibêje ed û layîqî delal nîne. Ez ê nifirekî lê bikim heyanî ji emrê wî heft salî heyanî sed salî nevî nerwê mînûînê hewî bêvaro ez bigorî. Delêlê dayê rebenê cara beyra çêkirina kelamê dîne îro li pozê zinêre. Ez ê esîre em dayîm têda tê qibe qiba kewê gozelê nêre. Di ser çayê qilî daxe di bingêla mexelê xezelê. Wey kolanî çavê min de hate cara ve delê lîra em di binda dikule loman zanim ji nale nitaj bizmêre. Wey koranî çave min a dez yaqîn dikim be dikinariya sere mêvana ez bikarî. Ey canê can. Wey felek bala demşevi de koranî çave min a wereyraye. Loma dibire delê lat kule nizanim ji nale nizam ji bizmê ez yeqîn dikim ji giraniya sêre. Hela bala xwe bile şevê payza dirêj bûn. Delê sar gel lomanê nêre berê xwe da û talanê beriya jêrê. Xewê miriya bi çavê min nekir hetanî sibê destê min ser kilasê melesê û mirî qîzekî cînara ji derî da hat golê lê erebê we siba te xêre. Delalê malê peya biye li derê konê reşê erebî sorê lomanî nêrê. Me baza bêşê min got delê lezê bi qurbana te bikim. Ca hevkerî pezê mala bavê min pepûkên beriya jêrîn diçêre ji min ra nego lê lê erebê te xêre. Me got delê li hevaşê mala bavê min pepûkên xebitin delavê min sêbînê li beriya jêre nego erebê te xêre. Me got delê lez te dilê xwe da nalim bi siya Ehmedê Silîvî birayê qedoya axretê mîratê kakuvî li serê qoçê xwe xizavêt binê zinêre nego erebê te xêre. Me got delê Canê canê. Ez dev dilê xwe da nadim Hemê Mûsê ji mala Swêre nêçîrvanê kewînê re Bozanê layê pîrê ez di bextê te da bej min ra nego erebê te xêrê. Me got delê ez dev dilê xwe da nadim bi mala İbrahim Paşayê Milî Xwedanê sibre û sinyê dizê resa dondemê Xwedê qehwê bi distê te hêrê. Hinga serê xwe bilind kir min re got lê lê edûlê te xêre. Min bala xwe didayê madê delê tale pozê delê qiloze kiriye heyra xwe civarê wê re we dela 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 delayê. Ez ê bi şevê dibêjim delal bi rojê dibêjim delal tu delal e dilê min î tu qaf û qidimê çokê min î tu roja tu çavê min î wele bi şevê tu xewna min bi royê xeyalê min dayî pirziga ser û zimanê min î ewî mêvano ez bi gorî. Hey. Belê. Saeta te xweş be, dengê te li dinyayê be. E bi dengê dengbêjan di her dem dilê me şên dibe. Derwêşê Evdî Delalê Milî jî yani stranekî him kevnare ye, him jî serpêhatiyekî pir pir bi wate ye. Ez dixwazim li vê dera kesê ku nal pêşberî me li me temaşe dikin, ez navê wan hilbigirim. Kek Ferzan Bêrîtan gotiye xêratina me kiriye û silavê xwe ji me re şandiye. Kek Ferzan em ji bo keda te ku tu ji bo Dengbêj TV'yê dikî û ji bo vê xebata çandinê em spasiyê xwe ji te re dikin wek dengbêjan. Nurullah Denizî Hudayda Sarı, Murat Turan, Kamil Çetin, Kerîm Dînç, Abdulkerîm Tîma, Mamoste Weysî Varlî li vir e, Şurzan Gündüz, Dengbêj Yildiz, Yildiz Sönmez, ez bawer im navê wî wisa bû, zû zû tê diçe ku xeletiyek hebe bira min biborîne. Û Ehmed Demîr Kapû, Sîdar Bêrîtan li vir e, em silavê xwe ji wan re jî dişînin. Kosen Kosen Abas, Îlhan Ûr, Selamî Karatoprak, Mustafa Elamet û Fesîhê Qaylazê û Ahmet Akgül yê ku navê wan min nîşe girt ev bûn. Em xêratina em jî xêratina we dikin û bi ser sera û ser çavan re hatine em demekî xweş bi hev re derbas bikin. Lê daxwaza me ew e ku hûn pê lê bikin, li malperan bela bikin ku em pir û pir bigihên, dengê xwe bigihînin gelê xwe. Belê, belê. Em hatin cem Memê. Memê gotinê te hene yan tu yê dîsa me re stranekî bêjî. Ez dixwazim em îşev strana zêde ji te gudar bikin. Dengê min tê te? Demekê. Dengê Memkê Memê de dengê min tê kerem ke tu stranekî xwe bêje. Pirsgirêk heye Memê de. Erêm pam kekê xetîf Memê dayne û cardî bigire bernameyê. Di wê navberê de ez û kekê kekê Xenî berdewam bikin. Kekê Xenî ez pirsekê ji te bikim. Te çawa dest bi dengbêjiyê kir? An jî wexta te dest bi vî karî kir yan jî tu çûn dîwanê dengbêja em pir tu li kîjan dîwanê rûnişt te kîjan dengbêj dîn bi çi hawayî tu ket nav civaka dengbêjî ez dixwazim ji te fêr bibim. Belê. Xalîde beriya her tiştî radyoya Yêrîvanê wextê me guhdarî kir em zaro bûn ez ji Şeroyê biro hestwar bûm. Piştî ku em hevekê rû bi rû me fehm kir di dîwanê de me Reso dî gundê me hatibû dawetê. Ez ji dengê Reso pir hestwar bûm. Em zaro bûm. Salê 1964 50 da. Yani di wê arê de. Dengbêjî dilê min de dişixulî lê min nizanbû bigota min digot xwezila min jî ha bigota lê etkiya Reso Şeroyê Biroda ku min dengê Reso di teyîbê de dît min canî jiyanê min zindî jî dawetê de dît lê me fehm nedikir ku dibê çi me dizanîbû şohret e lê em zarok 64 de ku min teyîbê de dengê wî gudarî kir û em înanê ku şîşekî di kezeba min re ke qasa etkî da. Min got xwezila min jî hat gota min ora dest pê kir û çiqa kilamê wî hebûn min guhê xwe da ser paşê em çûn ja me dît me pê re axifî jê re kilam got. Pey Resûl re ca dengbêjê dinê ku me dîtin dengbêjekî mîna Şakir Mihemedê Canşa Huseyn Sebrî hebû dengbêjekî pir navdar bû veşartiye Sebrî bi çavê xwe hafiz bû Milas Girê gundê Xelê ew jî çiraxê ferzê ye. Gelek ji Sebrî jî min feyza dengbêjiyê girt. Belê wer pê re hat heta em vê tawê ku ez salê 1985 de em hatin Stenbolê zaten. Me dengbêja xwe qe neterk. Belê. Te baş kir. Xwedê kirî ku tu te vî karî devjê berneda. Memê dengê min tê te ka kerem ke strana xwe bêje em li hêviya te nin. Belê deng tê. Temam kerem ke. Deng tê heval Xalîde. Tamam dora te kerem ke me got em nê navberê de bi axaftinê tije bikin. Kerem ke. Pirsgirêk dewa Memê de heye. Belê. Na na dengê wî niha baş e tu strana xwe bêjî. Dengê min baş tê we mamoste? Erê erê deng tê. Belê kerem ke bêje. Belê. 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 Kerem. Em ê ji we re kilamka Rahmetî Huseyîn Noglosê Xwedê rama xwe lê ke em ê ji we re kilamka wî ya kurt bivêjin. Xezal heyra Wî dilê min bîye wê peleka ewrê bê. Lê li ber bextê bi Bi regê siwarê mejmarê siwar bûne Dikin vê sivegê ravên Lê herê celdê bê xezalayê wayê Xwedê Rebê alemê pê dizane Îsal û sê salê min temam bû. Me ramûzanê sûretê kewa xwe gozel nediye. Dewezê qemîs navêm. Lê tu kêm erdê bê xezalayê wexêb. Hayê Canê canê canê. Lê Canê canê canê. cînara Bê xezal Canê can. Xezal heyran Canê. Wî dilê min bê wê pelega wa ewrê bê. Cala wa sîmana bayê Êvarek minî gozel nexuya bû bê li tevî qolê Bê cînara mayê bê xeza wayê wayê waxêb. Wey can can can. Can memkê. Wey saeta te xweş bê. Dengê te her Wey tim saeta we jî zindî xweş be be. Silav ji bo wî we. û zindî be li nav civaka dengbêja be, riya te vekirî be. Kekê Xenî, em hatine ba te. Em ê îşe têr kilama ji te gudar bikin. Em ê Turkê te vala nabe. Yani em heta serê sibê jî bi te bidine gotinê. Turk vala nabe. Kerem ke, dora te yê. Erdê Erdê Çiroyê li konê leşê erebî re dişxule ez be bûka xwe lê nizanim gelo em û mûm meş'ele hew gidina şemdan fenerê arifin bi doan Çiroyê Di konê leşê erebî de dişxule nizanim mûm meş'ele şemdan fenerê arifin bi doan Evdalî ji mala Evdêlo wake ziwanî zermê xeyr û zincîrê dengirhane sincanî tara berde bide xwatinê min pepûkê min jê vada nigê min qerîne li çûn û hatinê çavê min kor bûne lê sira destê min qerîne li ser şirîtê kone zevîyê Ah yaman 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 dünya sen yaman yaman yaman. Eh. Canê can. Wey saetî xweş. Îro Canê canê. Mîrata payê kûne ne dela me ne bere hemdalê ji mala hemdê doama ki zorî zermî xeyrê zicînê negirane esine xame sincarê tala berde tirsa min wê tirsê xeyrê zicînê de esine xame wê lingê sincarê talo bi birê yê mo Ah yaman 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 Doğru dünya sen yaman Ade Ade lez hayrana ve poe ece vakta temsel mela leme leme xeraba poe sen mi be buka xwedera te leme leme İro çedu çero reçave min sincari talo rekete izna bile zerin ditila sincari talo be ma kulye bilati bile zerunem leceme İro Ez ê bi ma kulî bilatî bila zêrûnê li ceme evdalî ji mala evdê lo xakî zorî zemî. Qeyd û zincîre tege sincarê talo bede bide xatirê bibe bûke ezîz nate de. Min sincarê talo ra singo bi kalikî merûse yek lemse yek eceme ye ma. Ax yeman yeman dünyayê sed yemayê. Malik bi dinaj mala sincarê talo şevê royê tim o tim gumana min xwedê bila li dünyayê nemîne. Wey saetî xweş be deng her dem bi dilê be. Ev kilama Evdêl dibêjin herhalde Mihemed gelek dilê wî dişewite wat sê car care mesaj dişîne ha. Selama xwe jê re bêjim. Erê me dî. Niha li pêşberî me Ergîn Ergîn Bêrtê Feshê Xaylazê daxwazek kiriye min daxwaza wî nexwend ku dikare car dî binivîse kekî xetîb bide pêşberê ez bibînim daxwazek divê xwişka Xalîde ez ji te dikim min tam baş fam nekir çi dixwaze. Özgür Şentir, Resul Altın Kar, Fadil Demir Kapu, Kerem Dilêr, Dengbêj Emerê Entaxê li pêşberî ye, pêşberî me ye, em silavê xwe jê re dişînin. Navê şikir ku navê jinekî di nava temaşevanan de derbas bû, Seyrana Celal, em silav û rêzê xwe ji helbestvana hêja re dişînin û mamoste her qedirbilind Dengbêj Mihemedê Beyro silav û rêzê xwe ji bo bernama me şandiye li te û Memê û bi rastî jî bi taybetî silav ji we re birê kiriye û dengbêj Îbrahîm Ünlü li pêşberî me ye. Kilama koş koşka koşka sela koşka sele sele koşka sele herhalde tiştekî te nivîsiye erê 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 koşka sele erê daxwaz hene ji tê tu ku tu amade bî tu dikarî Koşka Silê bixwînê ji boy. Ya ben ya. İro min diharê koşka Silê Lê min çavê serê xwe di şarûlê bilbilê malik şewdî cêvata hatiye biye mêvanê gulê wayê dila Yemal wa elimin wa elimin wa elimin bê wa elimin wa dila wa elimin wa elimin wa dila Varda şarûlê bilbil hat û mêvanê gulê Ji gulê re bi donze awaza bi sêzde terzan xwe gulê tew tew dikir digolê bê belê Keçê zewarî gaza xwe dibe ribê alimê belkî paşayê keremê Mêre çame li dinyayê neke tora de sêrbaze te gawirê waye dila Bê waye li min waye dila Vay dünya. لو أربن أيراد القر من قلنجا سرحني بشبر وشراخنا وستي بهاره ولا مسرحنة ولا تخو من قرقال از بالا خود به سر باز که چامون کرده کوکو خواته تدش کردی و ادلا دبي وعلم وعلم وادلا خي وعلم وادلا ليلى لا. Ava sere baz geyda çamur girde koka qanate te dişkestê Gelê malik bi dila şeva şevî dile me tu ava xara gerdena muhibba dilê xwe xerîb û nezalim nezalim zazale mala bave dilbera min maye kijan yalî li kija destî we dila bê we li min we dila we li me we me we dila Sevdalı me el me meraklı me ve edlo ve edlo lo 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 ve edme ve elme Hey. Wey dengê te li dinê be, tu her bijî. Way deng li dinê. Me jî dengê te tam zelal 20 çok çok şükür. Nizam. Deng dinê. Gotinek te heye Memê? Ya tu carna diçe û tê wisa bi hinekî bê tenduristî çê dibe ez dilê min te Dengê me tê te heval Xalîde. Erê, erê dengê te tê. Tu dixwazî stranekî bêje hema bira hîna ku teknîk li ser rê ye. Em stranekî dij dengê te bibîzin. Wisa got kilama germ germ em bibîzin. Ser sera. Ser sera. Ha. Yani. Be dünya vay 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 Ah be vay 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 Ah be vay de vay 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 Ah Yani. Be dünya dünya enimli dünya vay Axa sıveye zel diyare de taxe de kete emberi li pe Hecum cuma ba ve halis keke mexzeye San süre xaziye ru dünyayı gelek devrana düdeye Bi zora sura zuatiye ser topeye Topa urista diyez deste alaya Ah dayli day be vay Ah be dünya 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 vay Ez bona xaziye ru dünya Ah be neminem lü dünya Ah be vay de vay be vay vay Ah dünya be dünya dünya eneminim lü dünya vay Ah sıveye zel diyare de taqa sabit diketeyem Bes kula dile min tera bi daru biye Yani. Askeri babi halis keke maqsedik şafenanisiye Stan süre babi halis keke maqsel dünyaya fırgelekin Zora sura zuat yaser topa ve deste valayı eslandiye Devne bu xwede sahid bin Eger bimre sehide gidino bimine xaziye Vay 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 Ah be vay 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 Ah le day be vay Ah dünya be dünya dünya eneminim dünya vay Ez bona xaziye ru dünya Ah ben eminem lü dünya ey vay Ah vay Yani. ey vay Ah dünya ve dünya dünya eneminim lü dünya vay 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 Hey. Wey saeta te xweş bê dengê te li dünyayê be. Wey terevi. Tu her bijî. Gelek dîsa li pêşberî me gelek kes henin. Dîsa em bûne mîvanê mala we îşev bi dengê dengbêjan bi bernama. Bihuşta Dengbêjan. Em dîsa dibêjin ku we deriyê mala xwe, deriyê dilê xwe ji bere vekir ku em me jî di wan wî dilî de hêlîn çêkir. Gelekî em bextewar in. Havîn Nakliyat heye li pêşberî me, silavê xwe ji me re şandine. Mamoste Weysî Varlî gotiye ki yê ku kilama strana Reşîd, Reşîd Paşa û Zeynemê yê ku dizanin heye bira bixwîne kekê Xenî tu dizanî ya na? Min ew kilam negotiye na. Ha te negotiye temam. Îbrahîm Genç jî gotiye ki Huso Huso Meyayê Stranekî wisa ji te xwestiye. Erê. Erê, tamam tu nota xwe bigire. Selahattin Çelik û Şevket Taylan, Şehmus Kısaoğlu, Murat Karacan, Zülkif Demirkapî û Hekîm Daş em silavê xwe jê re dişînin. Koçer Bêrîtan li pêşberî me ye û em dîsa xêratina wan dikin û em dîsa daxwaz dikin ku pê lê bikin û Dengbêj TV bira here belav bibe, bikeve her malê, her malbatê de çiqas nebe sê çar kes hene bira bi çanda xwe, goyê xwe yê ku qirêj bûye di nava jiyana rojane de bira paqij bikin. Û ku destûra we hebe ez ê jî stranekî dikarim bixwînim ne wisa? Lê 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 dûra te. Erê. Erê erê tamam ê çaxê. Erê. Aram hayli me daye ser kaxule ser keli me daye ser kaxule Şewqê daye guhera Şêx Resûle Şewqê daye guhera Şêx Resûle Hêm were hefûnê mara bavê min li ser mara bavê te me Ê kuro gede Canê were vê sibê rambûsarekê min kererke pêşva min qebûl e hê miho wî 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 Ê miho vê bilûrê guve guve mehmelo vê bilûrê guve guve bersimêra mehakê minî zerdilive Heke hûnê mehakê min nas dikin ma nas dikin Heke hûn nas nakin gustîla tilîka mehakê minî aliyê şime meho wî wî wî. Xweş be. Orom ho wezê goma jorî goma miyane wezê hatin taxa jêrî taxa miyane Morî mirciqê zendê zerqetiyane Morî mirciqê zendê zerqetiyane Dey barda wes xizmetê lê giryane di sarxay di sulxay di cêwa mehokê min do salixdane hê meho wî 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 Hay hay. Saet xweş be, saet xweş be, tu her hebî. Tu zana xerata dengbêjan û stranbêjan. Her hebî. Spas dikim. Hemû çepkê em bihîst spas dikim. Mala we ava bî. Kekê Xenî çi daxwaz hebû ji me? Hiso meyayê. Ne wisa Hiso meyayê ji me xwestine. Ya na terî belê belê na wa bû du salê me kilam jî negotine êdî me hene kilam jî bîra jî kirine Hiso meya hinkî dirêj e jî ez ê bêjim lê kêmasî tê de em gişkî nikarin bêjin kilam dirêj e. Qasî ku te karîbû em qebûl dikin. Lo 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 şivaro oy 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 Can. Delo lo be şivaro şivaro Di nigada zoxe çemê gano di milala kulavekî ritî nîvano ê bê li ser da berdaye kole kole walo xidiye serê qiranê dê ne beyano heray ay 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 Delele Lê meyayê meyayê ha meyayê wele ez ne şivanê ez ne şivanê ez hesoyê silîvanê xwedarê kerî şûrayê girê heswanim ez ê ji bona xatirê nav û dengê te hatim erdê kîkan û mila û xanimê loma ez şivanim heyray ay ay. Lê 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 me yayê dilê min demane xanimê dilê min demane wele çavê min rê û dirbane tu zizanî ketiye birê min kulekî girane serê dilê min birîne binê dilê min girtî jane ez hatim derketim erdê kîkanim mila zê sibê di nava eşîra kîkanim mila da Bi destê zorê te ramîsim li sermayê nermeyane heyra. La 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 hesa la la tu çiqa pîsî Berxwe li dinyayê tu çiqa pîsî dev û dirare te çê pêş qarkê kûsî Ey mala te mîrat ya sed yazixa sûretê min ê sorê spînîne sibê di nava eşîra kîkan û milala bi destê zorê tu min ramîsî heyra ay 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 lê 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 me yayê wele ez ne pîsem ne pîsem Em mîna çirakî bûme meşalê li konê mala bavê tena dişxole min neyse. Ez hesoyê silîma me wele sibê zêdnawa eşîra kîkan mila destê zorê te ramîsim heyra ya ya. Lêla Lo Hesay mala temîrat got ez vê gotina Xweda ne tu çêkir. Law got ez vê xebera Xweda ne tu çêkir. Hela bala xwe bide hey mala temîrat got te çayê sîfanê. Xelatê alim serkonê mala bavê min pepûkê de xwarin mêr kir. Te paxirê li Silîvanê çawa anî kîkan û milan beramberî zêr kir heyra. Lê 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 meyayê meyayê ha meyayê Nebiya zor temir paşayê bextê te da me erîna kezê li dunayê Ez ê ji te re son bixwim çi başê û ziyaretê hene rû dunyayê Ewa zerê we yê kîkan û mila çiqa xwas be dîsa beramberî xwe paxirê me yê Silîmanê qedayê heyra Yo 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 ey. Wey canê can saetî xweş be. Derhebe. Dengê te li dünyayê be. Em hatin Vay ba te deng bide. Mehmîca. Hekîm Daş daxwaza emro kiriye ji te. Telefona te îşev rehetî neda te. Win înca bêne ba min. Wele Hekîm Daş strana Emro ji te xwestiye, erê em hatine ba te. Ku te amade bî, ku te amade nebî. Kerem bike. Belê. Ez amade me. Kilama Emro Emro ji te xwestine ku tu bikaribî. Emro. Erê. Min jî digot ez ê nêçîrvano bêjim ê ku Emro xwestine em ê Emro bêjin ser sera ser çava. Ser çav nav giravî kerem ke. Emro! Emro biharê siveye vê pîz û bûyê gundê me me avê ev. Endela heya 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 el. Canê canê. Zirava tebez por keza nav qendîla xwe dane pêşiyê. Kinan û miskîna bêkotiya xwe daye dawiyê. Qemera min a bi nîşan dixemilî ser rezîl xwe daye navê ebe. Gelê gundî cîrano gilî gazin û lê min ê rezîl nekin. Bi sonxwariye tu cara wezê di serkewa xwe ya kubar û nazik û navzelî ran. Qafê qîz û bûkê tu kesan nakim merheba dikê wê nezî tu sevê ebe. Gidîno kubara min a wî nazik û navzelîn. Fenanî sordekê wê ji golê xêm û rabe. Etekê sînê çiyayê bi sînekê. Ew ê rabe berî li mêja sivê pelê xwe diwezîne ji berfê ji qiramê. Em mandê bi xunavê ecemê. Dîbê ji bo xatina avê Xwedê be. Ez ji bona te mirî me meraqlî me. Ax zalimê nizanê wê em gelo tu çewanî way way. Wey saetê tu xweş bî hey. Her hebî. Dengê te çû ez nizanim strana te der. Emro siveye vê sivengê wezê diçim heleba sawe. Rindayî e. Dike sevê nîvê bi sevê. Li me em bi xul xul. Ay end. Dela Gelo deng tê te yan na? Na deng nayê. Dengê kekê Memê îşe bi tenduristî neket bernameyê. Xêra te kekê Xetîb. Nav xêrê de bi silav û rêz ji bo we û temaşevanê Dengbêj TV. Bi rastî kekê Mihemed îşev. Kekê Memê ji ekranê da bixe wisa tê ji bo. Belê belê. Ez dixwazim belkî înterneta wê ya bibe pêşniyarekî me yê bi rastî yanê tamekî meriv jê nabîne înterneta wî lawaz e. Tê û diçû deng nayê. Em ê wî daxin cê re bêjin bira carek din em ê wî têkin bîvan bira bi înternetekî baş werin baş dibe. Tamam. Tamam dibe. Ser ser serçava. Serçava silav rêz ji bo we serkeftin. Gotin henin ya na? Na ew ê peyam hebû min da ser ekranê ez bar dikim te Me erê min dît. Min dît. Belê serçava. Tamam. Mamoste Veysî Varli gotiye kî hûn çima êvar da stranên Aliya Ser Aliyê Serhedê we gotin. Yani ev çanda dengbêjiyê jî wek malbatî me di nav malbatê de em fêr bûn. Mixabin jî rexneyê xwe di cî de yî em dikarin pir strana bibêjin. Lê gohê meriv di çi tije be wî dide. Ew nayê wê maneyê ku em stranên deverên din jî nexwînin. Min rebelê xwe berda geliyê binya Bidlîsê. Min siwara bizma me xwe kir ser pira Ereb ji çirçivanê peze jele. Ez xerzana jorîn hatim xerzana jêrîn bi dê heba we silo kalem çibiya bû çek kuştin win hemê rûjinek. Tirsa min rebelê ji wê tirsê wê sibe di civat û meclîsê gira darûnê bibêje to mama rebe wan bû sebeb hewî delal hoy delal wan bê delal hoy delal delal pisma wa delal hay. Dala dala gela li dünyayê min çi dî lo min çi nedî min pepûka Xwedê li dünyayê çi dî lo min çi nedî min ber ser xwe berda û geliyê min ya min diçe ez xerzana jorîn hatime xerzana jêrîn min kuştina mêra ecêba gira lo min ber çavê xwe dî min dî ewa nexweş û birîndarê mala bavê min sêwî evdala Xwedê Serê xwe nava jîga tayê bilind kir domama reben dixwestin tasekî dewê şahê qedeş daxê swanê lo pirçe mirî hewî delal hoy delal delal hoy delal delal bê bisma mo delal. Saeta dengê te her li dünyayê. Heta dünya xweş ava dengê te li ser dünyayê bike teqereq. Zor spas. Ez zûda kilam negotiye zûda me lestirayê. Merû rehet bine ha. Deng wer eşk e. Tişt nabe, bi çi hawayî bijî em te qebûl dikin. İbrahim Genç li jor jî strana me ya ji te xwestibû ez bawer im te wê xwend. İbrahim Genç dîsa ji Meyro ji te xwestiye û Firat Gülün jî ji malbata Gülün ez bawer im strana Sînegê ji te xwestiye. Û di vê navberê de ez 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 ê stranekî bêjim. Erê lê lê lê. Herema herema Colemêrgê ez wisa bêjim. Min ji wê derê bihîst û di berna di berhema min a xewnê de jî min wê stranê şîrove kiriye. Ez di vira jî dîsa diyarî kesê ku stranan stranên gelerî hez dikin yan jî yê stranên rîtmîkiyê dawetan ez diyarî wan dikim. Canê. Rûbarî ha hişe ha hişe Wî heramî ha hişe ha hişe Ber xwe da tîn dilê qal û qereşe Ber xwe da tîn dilê qal û qereşe Memkê mey mokê ha sêv koka tirşe Memkê mey mokê ha sêv koka tirşe Wî rûbarê ha hurmet ha hurmet Wî bi heramî ha hurmet ha hurmet Ber xwe da dîn tilê qalû qirme Ber xwe da dîn tilê qalû qirme Memkê mey mokê ha sêv koka nerme Memkê mey mokê ha sêv koka nerme Wey saet xweş. Ev jî diyariyekî bi rast stranên rîtmîk jî di navberê de wisa hinekî civatê şên bike. Keko em strana Sînegê an jî ya Meyro. Dorê da çi di? Em ê kilama Sînegê ya Meyro û Îbrahîm cînarê me ye. Her ro me gudarî dike. Ha. Em ê ya Sînegê bêjin. Em ê Sînegê kilama Sînegê ya Yêrîvanê em teze dibêjin. Dê me wê rojê me gotiye wa hevala ecivandiye em ê ji wan re bêjin. Tamam ser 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 çava. Kerem. Derê lê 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 de lê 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 delalê Delê delalê min got ez bi hafê sînegê digo sînegê li bin ziravê enikevere çavelekê de tu rave qolê zêra bi ku te kemer min rê bercê nûkê min sond xwariye ez terka bejna ez ra çavê belek nadim hetanî ne ser rihê min qasidê vê felekê lê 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 delalê Lê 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 sînege li xanê bercê kanî korke tu rabe sîsê gulê û balem ser bejna zirav navê xwe li bake De derdê min pir e meraqê min gelek e Ez nexweş û birîndarê destê te me li kêleka min rûnê birînê min bê sirê û çavê xwe derman ke lê de lê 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 delayê. Lê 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 sînegê delalê me got hafê sînegê bi şewite wê li hembere li bejna zirav çavê reş û belek enya keve qole zêra bê girtiye û cav seran sere De tu were li kêleka min rûnê nexweş û birîndar im. Ramîsaneke li min kereke bila ji dilê min a nebe meraq û kul û kesere lê de lê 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 wî lê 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 de lê lê Ez sînege sibeye ez bi warê sînega rengî diketim wê bi reze daylim lê diçêre kerî sûrî ber xwe peze tu were ramîsareke li kerem ke li welatê xerîb ra leve meraq û kulo mereze lê de lê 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 delalê Hay. Belê. Wey saeta te xweş bi mamoste. Tu her bijî û tu Huner hebe. Daxwaza jî bi cih tînin a kêfa cemaetê gelekî hatiye û Zor spas. Stranek heye di bîra min de ku tu jî wî diyarî min bike ez wî daxwaz dikim. Em îşev te bernadim. Strana strana dêre bêje dêre. Ya tu bêje ejal wa kilam ji bîra kiriye. Wa min jî ji ber nekiriye. Na ez strana dêna xwe didimê na ez hinekî min Hela tu bêje tu ew ya tu bêje. Ew min ji ber nekirî ku min ji ber bikirana min digot hêsan e min peyvê wê ji ber nekirine ez ê ji ber bikim. Te ji min re qeyd lêkiriye li ba min heye. Qene gotiye. Erê ez nav var var rojan li ser gelek stran mitranan diponijim. Dikim hinekî re repertuara xwe zêde zêde berfireh jî bikim. Û ku di dorê de di kîsê kîsê te de tiştek hebe bêje tune be ez ê stranekî bêjim. Kerem ke. Bêje. Wele çawa bêjim ji te re gelek demin gelek demin em hesreta hesreta çi dikişînin? Hesreta Diyarbekir dikişînin. Em ê strana yan mirin yan Diyarbekir bixwînin. Gelek Erê lê lê lê. Ez jî jê hez dikim. Ji ber ku ez jî zarokekî li Amedê li gundekî dora Licê hatime dinyayê. Zarokatiya meriv jî li ku der derbas be divêjin welatê meriv ev der e. Ez li wir jî hatime dinyayê. Baş e. Wa bibînim Diyarbekir, rabûn cotkar û karker. Wa bibînim Diyarbekir, rabûn cotkar û karker. Min û te bi hev raban dikir, yan mirin yan Diyarbekir. Her bijî Diyarbekir, yan mirin yan Diyarbekir. Min û te bi hev raban dikir, her bijî Diyarbekir. Yan mirin yan Diyarbekir, her bijî Diyarbekir. Diyarbekir pozlibanî, Çardorê wê mêrgokanî, Diyarbekir pozlibanî. Çardorê wê mêrgokanî, min û te bi hev ra soz danî. Her bijî Diyarbekir, yan mirin yan Diyarbekir. Her bijî Diyarbekir. Min û te bi hev ra soz danê, her bijî Diyarbekir. Yan mirin yan Diyarbekir, her bijî Diyarbekir. Saet xweş. Mala te ava bî, spas Saet xweş. Kerem kê saeta te jî xweş be. Bo ku te hemî şev neşkênandin, tu bû mêvanê mala gelê xwe û bi dengê dengbêjan. Zor spas. Yani kes bixwazin ku da yani yekemîn ji bo zimanê Kurdî yekemîn dayik ji zaroka xwe re di nav malê de bi Kurdî biaxive. Ji ber ku di karê rojane de mêr diçin kar şixulê derve. Ya dudiya jî Di mala Merya de yani televîzyon bi Kurdî be niha dem wisan e ama piranî jî bi her dem dengbêj tê de vekirîbin ji ber ku bîrdanka çanda gelê Kurd bi rastî jî devoka zar û zimanên hinek peyv henin di nav çanda Kurdî de ku wenda nebûne bi devê dengbêjan xwe parastiye û heta roja îro hatiye. Ji ber wê jî em van bernamana çê dikin, em dixwazin va demê wisa koronayê de her kes ketiye mala xwe, em jî moralekê bidin gelê xwe, moralekî jî ji wan bistînin. Ez hîs dikim ku wexta em dikevin kîja malê di va bernamana temaşe dikin, gelek ji wan re dibe bextewarî. Yanê bira dengî dengbêja me bikin û stranên dengbêja bi zarokê xwe bidin gudarîkirin. Îro ku ez bûme Di vê riyê de dimeşim ez xwe re nabêjim ez dengbêj im lê ku ji bo ku bibim dengbêjekî pispor di vê riyê de hewl didim. Di mala me de ji sibê heta êvarê me em bi dengê dengbêjan mezin bûn. Ev bandorek baş ji bo zar û zimanên zarokê ku pêş bikeve ew qedîmiya pisporiya di devê wan de xwe bi cî bike, pêdevî heye ku merî di mala xwe de qest hero nebe jî car carnan dengê dengbêja veke û bi zaroka bide guhdar. Ev tenê pêşniyariya min daxwaziya min e. Kerem ke mamoste em stranekî din ji te bibihîzin. Leweylê Weylê De lo lo lawko ez xezale xezale çaye be yemene. Per û bask û qanatê min şikestine. Ez ê li me keve gotim xeca me jemalê hogirê xwe ba me tenê wa ê li me. Gele malî ku dilo bextê we da me sala par bi çawa nêçîra heran û dira têne tawis min bizan wê qeta nêçîr mala li welatê me erebê eneser. Destê wala da çi mihêban mûnîne serê wan kevî û egalê spîne min bazna bêşan nêçîr mala bextê we da me sal bû çend sal. Nêçîr mala bê xezalê ezem xezala mirtisa min reviye xwavê cebirce sûrê kelamê bedelê wa elime Bebe wa elime wa elime wa elime wa elime wa elime wa elime Delele weyle Delo lo lo ko ez xezale Xezala çae meze Peru bas ku qanate mişkestine Ez ê ve bêkeve gozel xetya me şaşuma tele mîra şuda Ez ê çi be pirim çi be bezem û elme Kelemalî gundila bextê we da mesela bavî çawa nêçîra huran û dura têne tawis bi tenê bi misal be qeta nêçîrvana. Li welate me rabûne erebê enisin destê wan da ci mihêban bûnîne serê wan kevî û egale spîne bi baza pêşa nêçîrvana. Me got nêçîrvana bextê we da mesela biya çend sala li vî welatî nêçîrvanê vê xezalê daime zim û êlmê. Debê wa elme wa elme wa elme wa elme Ez xezalim berxe li dünyaya delalim derdim kule dünya li gevşeve roya heduriya mi tuniyene senin verna lawke xwe delalim derdo ez ber halim sebrê Hey Saetê xweş be. Deng her dem her dem zindî be, cindî be û li nav çanda kurdî be. Mala te Zor spas. Ez jî zor spas dikim. Mamoste em hêdî hêdî ber bi dawiyê bername hatin. Ku stranek te hebe em bigirin, gotinê te hebe em bigirin. Çi ji dilê te qetiya be ser serê me ser çavê me ciyê xwe heye kerem ke mamoste. Wele gotina min ew e herçî kesê îşev ku em temaşe kiribin herçiyê me navê wan gotin ew ê ku me negotin bira me biborînin ez selam û rêza xwe ji teva radişînim ji her çar perçê Kurdistanê metropola Ewropayê ew ê li me gudarî dikin ez selama xwe temama radişînim Rica min ev e ji temamê Kurda re ha di hunerê de be û ha derheqa siyasî be em gere hevdu bigirên û em bibin yek di hunerê de jî em bibin yek di çandê de jî em bibin yek û di geliriyê de jî nava gel de jî em bibin yek ku em bi ser kevin. Quweta Xwedê ew ê bi çavekî zaha, bi dilekî şayî, bi welatekî azad em ê rokî bêne cem hev, em ê cemaet û dîwanê gelê Kurd bibînin û em ê ji wan re kilama bêjin û em ê dilê wan xweş bikin û em ê jî pê dilxweş bibin. Ta daxwaza dawî jî heye Evdilê Xazo tu dizanî strana Evdilê Xazo? Kerem ki. Way te loran dîma tu zane. Kerem ki. Ez îro ew im, ez rehet nînim. Tiş nabe, tiş nabe, pir xweş e. Kilam negotiye. Tiş nabe. De hoy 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 hoy. Evdilê bila şevê payda dire Jin berxê min xewnaye navê roye Sebra min pindezê sîrê mîna min dernayê Heya li dünya sav derdê Evdilê delalî Peyayê xeber tu carî dilê da ka û dernayê beşerê De haê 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 Evdilê mila bila li dayika te rebenê û nehata sira sibê ez ê sîrî bîna bayê van zozana. Le bira Lê li xel bej bala Evdilê delal li şengê li nêrya ez ê sîrim li biskê va berana. Lewira Derbeke li Evdilê min ê delal dane xuna kewet eca kever simêla naricî ez ê sîrim la dilop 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 xwe te kokê va dirana beşerê. Hey. Le hay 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 Evdilê bila berxe cara me payze ewr esmala serê xuda ika te deranî Lewira Bahare murada şeviti leme leme ze sirla kevre wa xwe gelekê serê xuda wanî لدبك لعبدلي ملي دلال دا سيرم لا شبه بايزه حدنيا وتنه لا بنابي روح قحنه يا رزي سيرم لخداناني بشري ده هاي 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 از حتى لصاب الدولة دنيا دتي عبد الدلال تجار دل بدل بشري هاي Kêmasî hebe me biborîn. Na kêmasî tune ye. Tu çi bêjî ser serê me ser çavê me ciyê xwe heye. Em gelek spas dikin ji ber ku te îşev me nestiran neşkenand em bû mêvanê mala me mamoste sernavê Dengbêj TV'yê û sernavê xebatkarê wê gelek spasiyê xwe ji te re dikim. Û dîsa jî her wiha em dîsa xebatkarên dîwanekî ne xebatê xwe di dîwanekî de dimeşînin û bi salan e ez xwe pir bi siûd dihesibînim û ez vî li her derê jî dibêjim bi yanê bi dilekî vekirî û bi çawa bêjim mamoste yanê li rexê dengbêja wexta merî rûn dine çi bi çi nebe tu ji çanda xwe para xwe digire. Ez ji bo vê xwe pir bi şans dihesibînim ku bû nesîbê min di dîvanên dengbêjê mîna we de ez rûniştim, we re derketim ser dikam û min xwe kêmasiyê xwe hêdî bi hêdî we gelekî jî bi rastî di aliyê hêzê de we gelek hêz dida min. Yani carna tiştêkin ez lewaz dimam jî we gelekî bi dilxweşî bi bextewarî we piştgiriya min dikir. Pir sala pir sal em bi hev re dimeşin û em bi hev re pir derketin ser dika gelek demê xweş me bi hev re derbas kirin ji ber ku di dîwanê de rûnişkandin û kilam gotin tişkî pir pîroz e û pir jî qedîm e. Ez dilê we bi hezar carî û bi gul û gulçînan radimûsim hûn her bijîn. Ez jî bi stranekî dîsa ya aliyê Serhedê yê ê ku heyî jî em destûra xwe dixwazin nêbûna xwe dixwazin. Belê kerem ke. Tûrikê min tijî ye ez dixwazim stranên ku natine bihîstin. Lê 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 kerem ke. Bi riya Dengbêj TV'yê û li ser malperên yan li ser tora civakî em dixwazin xebatek bikin ku qas misqalê jî para me hinekî. Keda me tê de çêdibe, li çanda Kurdî zêdeyî çêdibe jî. Ev ji bo me şox û şeng e û mîna bêhna bihiştê ye. Ez bi strana Ezirm û Derî Derî xatirê xwe ji we dixwazim. Li ser navê Dengbêj TV'yê. Wey tu her hebî. Mala we şên be, mala we ava we, dilê we misqal bi misqal her her xulekên we bi çanda Kurdî têr û tije be. Êvara. Belê. Her hebî kerem. Ez irmo derê derê hayde hemen wêrahano derê derê derdê men jê derket çiftek zerî hayde hemen jê derket çiftek zerî derdê men derdê men ya heyderî hayde hemen Gula min ya heyderî derdê men ez irmo derî guzo hoyle men wêrahano derî guzo derdê men jê derket çiftek qîzo hoyle men jê derket çiftek qîzo derdê men derdê min ya ezîzo hoyle men gula min ya ezîzo derdê men ez irmo dermezino hoyle men wêrahano dermezino derdê men jê derket çiftek jeno hoyle men jê derket çiftek jeno derdê men derdê min ya mezino hoyle men Gudahay min ya mezino derdê min. Wey saet xweş be, wey tu her hebî, wey tu her hebî. Baş e. La heyna la têlo di gola dîdo dadayê xwe zila bi sala di ewilî. La gava ku bavê Taşîmê ji malê siwar bû êla me bi razan seyda bi reketo fenanî siwarê dawetê li malê dixemilî. Sewda mala Seydo li gaza Mêrdînê nedişxulî sewda mala Seydo li gaza Mêrdînê çefitilî. Agirê ku lê bikeve mala qesal şeytanê li kurmanca li kirê qilîtayê cav didane Kerhan Paşa. Berev kiriye firqa Entabê Helebê Mêrdînê Meraşê Siwêrek û Meletiyê li gava dor li bavê Tasimê digirtin. Devra têre derketa Şefîq Şefo Newala Ferzend Abdulbaqî Keremê Qol Axasê Abdulhamîd Şêrê Sivgulê Newala Fêzo Berxê Male Hacî Bavê Îpegê Kele ji Kelê dikevirî.